Me desperté con el sonido de la puerta principal cerrándose de golpe. Como si el mundo entero se hubiera estrellado contra mi pecho. Sara. No puedes seguir viviendo esta mentira. Gritó mi madre desde el pasillo. Su voz temblando de rabia y desesperación. En ese instante, supe que el secreto que había guardado durante años acababa de estallar. Y mi vida en Girona nunca volvería a ser la misma. Desde pequeña. En las calles empedradas de esta ciudad catalana. Donde el río Onyar divide el casco antiguo como una herida abierta. Aprendí a ocultar mis verdades. Mi familia. Los Morales. Era el epítome de la tradición española, católicos devotos. Con misa dominical obligatoria y cenas familiares donde se hablaba de herencias y matrimonios convenientes. Mi padre. Un comerciante de vinos retirado. Siempre repetía que la sangre era lo más sagrado. Y mi madre. Ama de casa con manos callosas de tanto rezar el rosario. Asentía con una sonrisa que ocultaba su propia infelicidad. Yo. Sara Morales. La hija mayor a los 32 años. Era la responsable. La que mantenía el equilibrio. Pero en mi interior. Un torbellino rugía desde que conocí a Verónica. Verónica apareció en mi vida como un vendaval en la Costa Brava. Trabajaba en la Biblioteca Municipal de Girona. Ordenando libros antiguos con una delicadeza que contrastaba con su fuego interior. Tenía 30 años. Melena negra que caía como una cascada de medianoche. Y ojos que parecían guardar todos los secretos del Mediterráneo. Nos conocimos en una feria de libros. Donde yo, como profesora de literatura en un instituto local, buscaba ediciones raras de Lorca. El amor no se elige. Se impone. Me dijo ella al recomendarme un poema. Y en ese momento, sentí que mi corazón se abría como una flor prohibida. Pero el amor entre nosotras era un pecado a los ojos de mi familia. En España. Aunque las leyes habían cambiado. En hogares como el mío. La tradición pesaba más que cualquier progreso. Mi hermana menor. Ana. De 25 años. Era la consentida. La que soñaba con viajes y aventuras. Ella había encontrado a su novia. Laura. En la Universidad de Barcelona. Y juntas planeaban un gran viaje por Europa, París. Roma. Berlín. Es su oportunidad de vivir. Decían mis padres. Ignorando que Ana les había confesado su orientación solo porque era moderna, y ellos la veían como una fase pasajera. Pero para mí. Era diferente, yo era la mayor. La que debía dar ejemplo. El conflicto estalló cuando Ana pidió dinero para el viaje. Necesitamos 300.000 euros. Dijo en una cena familiar. Sus ojos brillando de excitación. Mis padres. Con ahorros modestos. Miraron hacia mí. Sara. Tú tienes la casa que heredaste de la abuela. Podrías hipotecarla o pedir un préstamo. Sugirió mi padre. Como si mi hogar en el Barri Vell fuera un simple bien negociable. En mi mente. Un grito ahogado, ¿por qué yo? ¿Por qué siempre yo? Pero asentí. Porque el rechazo significaría romper la frágil paz familiar. Dentro de mí. El tormento crecía. Verónica y yo habíamos planeado usar esa casa para nuestro futuro. Es nuestro refugio. Me susurraba ella en las noches. Cuando nos encontrábamos en secreto en los jardines de la catedral. ¿Cómo explicarles que mi corazón latía por una mujer?
El miedo me paralizaba, imaginaba sus rostros desencajados. Las acusaciones de haber fallado como hija. Soy una cobarde. Me repetía en el espejo. Mientras las lágrimas caían. Pero el amor por Verónica era mi ancla. Un sentimiento que me hacía sentir viva en una vida de apariencias. Mis padres presionaron más. Es por Ana. Por la familia. Insistía mi madre. Con esa voz que mezclaba súplica y mandato. Fui al banco. Firmé papeles que pesaban como cadenas. 300.000 euros prestados contra mi casa. En mi interior. Un vacío se abría, ¿y si perdía todo? Verónica lo notó. Sara. ¿Qué te pasa? Preguntó una tarde en nuestro rincón favorito junto al río. Le conté. Y su rostro se ensombreció. No puedes sacrificar tu vida por ellos. Nuestro amor merece más. Sus palabras me hirieron. Porque revelaban mi debilidad. La culpa me devoraba. Por las noches. Sola en mi cama. Revivía recuerdos, la infancia en Girona. Jugando con Ana en las plazas. Mientras mis padres nos vigilaban. Serás una gran esposa algún día. Me decían. Pero yo soñaba con libertad. Con besos que no fueran obligados. Verónica me había dado eso. Pero ahora. El préstamo era un yugo. ¿Vale la pena? Me preguntaba. El corazón latiendo con furia. La respuesta siempre era sí. Pero el precio era alto. Ana partió con Laura. Enviando fotos de sonrisas en la Torre Eiffel. Yo. En Girona. Lidiaba con las cuotas del préstamo. Mis padres. En cambio. Parecían aliviados. Como si mi sacrificio fuera natural. Eres la columna de esta familia. Dijo mi padre. Palmeando mi hombro. En mi mente. ¿Un remolino, columna o prisionera? Verónica me apoyaba. Pero su impaciencia crecía. Diles la verdad. Sara. No podemos escondernos forever. Su acento catalán. Suave y firme. Me recordaba que ella había salido del armario años atrás. Perdiendo amigos pero ganando libertad. Un día. Recibí una carta del banco, advertencia de embargo si no pagaba. El pánico me invadió. Confronté a mis padres. Me obligasteis a esto. Grité. Mi madre lloró, es por Ana. Ella lo necesita. Pero en mi interior. La rabia bullía, ¿y yo? ¿Mis necesidades? Verónica me consoló esa noche. Sus brazos un bálsamo. Te amo. Sara. Luchemos juntas. Por primera vez. Sentí esperanza. Pero el secreto pesaba como una losa. La tensión familiar escalaba. Ana llamó desde Italia, gracias. Hermana. Te debo la vida. Sus palabras me dolieron, no era gratitud. Era dependencia. En mi corazón. Un conflicto, amaba a Ana. Pero resentía su privilegio. Verónica lo vio, estás destruyéndote por ellos. Su voz. Llena de preocupación. Me hizo dudar. ¿Podía romper con todo? Los días en Girona se volvieron un laberinto de emociones. Caminaba por las murallas medievales.
sintiendo el peso de la historia sobre mis hombros. Como si las piedras susurraran mis secretos. Verónica y yo nos veíamos en cafés escondidos, donde el aroma a café con leche mezclaba con nuestras confesiones susurradas. Sara, no puedo seguir así, me dijo una tarde, sus ojos brillando con lágrimas contenidas. En ese momento, el miedo a perderla me atenazó el pecho. Más fuerte que cualquier deuda. El préstamo era solo el comienzo. Mis padres, al enterarse de las dificultades, intentaron hipotecar mi casa a mis espaldas. Descubrí los papeles en su cajón. Durante una visita. ¿Cómo pudisteis? Les grité. El corazón latiendo como un tambor de guerra. Mi padre. Con voz grave, es por el bien de la familia. Ana necesita más para su viaje extendido. Ana. Siempre Ana. En mi mente. Un torbellino de traición, familia o verdugos. La rabia me consumía. Pero debajo. Un amor filial que me impedía romper. Verónica se convirtió en mi refugio. Vivía en un pequeño apartamento cerca de la Rambla de la Libertad, decorado con libros y plantas que simbolizaban su espíritu libre. Ven conmigo, me suplicó. Pero yo dudaba, dejar mi casa significaba admitir derrota. En mis pensamientos. Un diálogo interminable, ¿soy egoísta por querer mi felicidad? ¿O cobarde por no reclamarla? Cada beso con Verónica era un acto de rebeldía. Pero también de culpa. La ciudad parecía conspirar contra nosotras. En fiestas locales, como la de San Narcís, veía parejas heterosexuales bailando sardanas. Y envidiaba su libertad. ¿Por qué no nosotras? Pensaba. El alma en llamas. Verónica. Más valiente. Me tomaba la mano en público a veces. Pero yo la soltaba. Temerosa de ojos curiosos. Me estás matando. Sara. Me dijo una noche. Su voz quebrada. El dolor en sus palabras me atravesó, la amaba tanto que dolía. El secreto de nuestro amor se volvía asfixiante. Ana regresó brevemente. Radiante de su viaje. Gracias a ti. Sara. Laura y yo somos tan felices. Sus palabras. Inocentes. Me hirieron. ¿Y mi felicidad? En privado. Con Verónica. Lloraba, siento que traiciono a todos. Ella me abrazaba, no. Amor. Traicionas a ti misma al esconderte. Su comprensión me salvaba. Pero el conflicto interno crecía. Mis padres notaron mi distancia. ¿Estás rara? Hija. ¿Un hombre? Preguntó mi madre. Con esperanza. Mentí. Como siempre. Pero en mi interior. La mentira quemaba, ¿cuánto más podía soportar? Verónica presionaba, diles. O terminaré esto. El ultimátum me aterrorizó, perderla sería morir en vida. Una tarde. En la Catedral de Girona. Subí las escaleras sola. Buscando respuestas en el silencio gótico. Dios. ¿Por qué me hiciste así? Susurré. Lágrimas cayendo. Recordé mi primera atracción por una amiga en la adolescencia. Reprimida por miedo. Verónica era mi redención.
Pero el precio era alto. Ana confesó un secreto: Laura y yo queremos casarnos. Mis padres, sorprendentemente, lo aceptaron. Es moderno, dijeron. La hipocresía me enfureció, porque para ella sí. Y para mí no. En mi mente, un grito de injusticia. Verónica lo vio: es porque eres la mayor, la que debe ser perfecta. La presión del préstamo aumentaba. El banco llamó: pagos atrasados. Confronté a Ana: devuélveme el dinero. Ella lloró: no puedo. Lo gastamos todo. La traición familiar se profundizaba, me sentía usada. Desechable. Con Verónica. Las noches eran un bálsamo de amor y duda. Te elijo a ti, le dije finalmente. Pero en mi corazón, el miedo persistía: ¿y si lo perdía todo? El conflicto interno me desgarraba, haciendo cada día más pesado. El peso de las mentiras se volvía insoportable, como las nubes grises que cubrían Girona en otoño. Verónica y yo discutíamos más, su paciencia se agotaba. Sara, ¿cuándo seremos libres?, preguntaba, su voz cargada de frustración. En mi interior, un mar de dudas: amaba a mi familia, pero el amor por ella era mi esencia. ¿Cómo elegir sin romperme? La hipoteca fallida de mis padres fue el detonante. Descubrí que habían falsificado mi firma en documentos. Traidores, grité en la cena familiar. Mi padre, rojo de ira: hacemos lo que sea por Ana. Mi madre lloraba: eres egoísta, Sara. Egoísta yo, que lo había dado todo. En mi mente, un huracán: familia o enemigos. El resentimiento crecía, envenenando mis pensamientos. Ana, al enterarse, defendió a los padres: es por mi felicidad. Su egoísmo me dolió: éramos hermanas, pero ahora rivales. ¿Y mi felicidad? ¿Qué?, respondí, voz temblorosa. Ella se encogió: tú siempre has sido fuerte. ¿Fuerte? Sí. Pero quebrada por dentro. Verónica me apoyó. Pero su propio dolor emergía. Mi familia me rechazó cuando salí del armario, confesó. No quiero que pases por eso. Pero no puedo esperar eternamente. Sus palabras me aterrorizaban: imaginaba una vida sin ella. Un vacío infinito. En Girona, las calles se sentían claustrofóbicas. Caminaba por el Cal Jueu, recordando historias de exilios. Y me identificaba, exiliada en mi propia vida. Debo confesar, pensaba. Pero el miedo me paralizaba. ¿Y si me repudiaban? Un malentendido estalló. Verónica vio a Ana besando a Laura en público. Y pensó que yo lo aceptaba para ellas, pero no para nosotras. Hipócrita, me acusó. Explicó. Pero el daño estaba hecho. Necesito espacio, dijo, yéndose. Sola. Lloré: ¿cómo reparar esto? El préstamo me ahogaba, vendí joyas para pagar. Mis padres, indiferentes: Ana necesita más. La furia me consumía: ¿hasta cuándo? Reconcilié con Verónica. Pero la tensión persistía. Prométeme que hablarás.
suplicó. Asentí. Pero en mi corazón. ¿Duda podía? Ana reveló otro secreto, estaba embarazada de un donante. Con Laura. Mis padres. Eufóricos, un nieto. Pero para mí. Era otra carga. ¿Y si quiero una familia con Verónica? Pensaba. El alma en conflicto. La ciudad. Con sus fiestas. Contrastaba mi tormento. En la noche de San Jordi. Vi rosas y libros. Símbolos de amor. Y anhelé el mío. Verónica me dio una rosa, por nosotras. Lágrimas cayeron, la amaba. Pero el secreto nos destruía. El clímax se acercaba, sentía el abismo. Debo elegir. Me repetía. El corazón partido. La tormenta estalló en una noche lluviosa en Girona. Cuando el río Onjar rugía como mis emociones. Verónica me confrontó, ¿o les dices? ¿O termino? Sus palabras. Como un puñal. Me obligaron a actuar. Lo haré. Prometí. Temblando. Pero en mi interior. Pánico, ¿perdería a mi familia? Invité a mis padres y Ana a cenar. El aire era denso. Como antes de una corrida. Tengo algo que decir. Comencé. Voz quebrada. Amo a una mujer. Verónica. El silencio fue ensordecedor. Mi padre se levantó, pecado. Nos avergüenzas. Mi madre lloró como pudiste. Ana. Atónita, pero. Yo. La traición vino de Ana, sabía de tu secreto. Lo usé para que me ayudaras con el dinero. Confesó que había visto mis mensajes y chantajeado emocionalmente a los padres. Necesitaba el viaje. Dijo. Sin remordimiento. El shock me paralizó, mi hermana. Mi sangre. Me había traicionado. Grité, todos me usasteis. Mi padre, eres una decepción. Salieron. Dejándome sola con el eco de sus palabras. En mi mente. Caos, ¿cómo sobrevivir a esto? Verónica llegó. Me abrazó. Lo hiciste. Amor. Pero el dolor era inmenso, perdí mi familia por la verdad. El banco embargó la casa, sin apoyo. No pude pagar. Mudé con Verónica. Pero el resentimiento hacia Ana quemaba. La odio. Confesé. Verónica, el odio te destruirá. Ana llamó, perdóname. Pero su egoísmo era profundo. Usaste mi secreto. Respondí. Ella lloró, tenía miedo. Mis padres cortaron contacto. En sueños. Revivía la cena. El rechazo. ¿Valió la pena? Me preguntaba. Lágrimas fluyendo. Verónica me salvó, construiremos nuestra familia. Su amor era mi luz en la oscuridad. Pero el alto trago vino cuando Ana perdió el bebé por estrés. Culparon mi confesión. Tú causaste esto. Dijo mi madre por teléfono. La culpa me devoró, fui yo. En Girona. Bajo la lluvia. Caminé sola. Cuestionando todo. Soy un monstruo. Pensaba. Los meses siguientes fueron un purgatorio emocional en Girona.
donde el sol invernal luchaba por perforar las nubes de mi alma. Vivía con Verónica. Nuestro amor un bálsamo. Pero el vacío familiar era un abismo. Te tengo a ti, le decía. Pero en secreto. Lloraba por mis padres y Ana. El conflicto interno rugía, ¿libertad o soledad? Verónica. Paciente. Me ayudaba, el tiempo curará. Juntas. Caminábamos por el pont de pedra. Simbolizando puentes rotos. Reconstruiremos. Susurraba. Ana contactó, necesito verte. Accedí. En una plaza. Estaba demacrada, perdí todo por mi egoísmo. Confesó su arrepentimiento. Como el secreto la había corroído. Te envidiaba tu fuerza. Lágrimas compartidas, la perdoné. No por ella, sino por mí. Somos hermanas, dije, abrazándola. Mis padres fueron más duros. Mi madre llamó, ven a casa. Fui. Temblando. Mi padre. Envejecido, nos equivocamos. Admitieron su ceguera. Influida por tradición. Te amamos. Sara. Lloramos, no fue fácil. Pero el perdón brotó. La casa se salvó, Ana vendió bienes para pagar la deuda. Es lo justo. Dijo. Con Verónica. Planeamos boda. En Girona. Bajo el cielo azul. Nos casamos en una ceremonia íntima. Familia presente. Eres mi todo. Le dije. El final fue humano, imperfecto. Pero redentor. Aprendí que el amor vence. Pero con cicatrices. En mi corazón. Paz, elegí la verdad. Y gané libertad.